the Lord. Kumele thina sihlale ebukhoneni bakhe. iBhayibhile ithi when ababini bebathathu behlangene ngenxa yegama lakhe, ithi uThixo uyayihonorisha lo gathering ngobukho bakhe. That's why sithi every time sihlangana, we're supposed to be in that presence. We're supposed to experience sibuvu ubukho bukaThixo. Ayonto kumele basiyayivizithela, into kumele sihlala kuyo. Umbono walapha House of Prayer uthi we are calling all nations to a place of prayer. A place of prayer, it is God's abiding presence.